Profesa Ephraim Kamuntu agambire ebi obu abaire ari omu ishaazi ry'ekibiina kya NRM omu gomborora ya Kitagata hamwe na n'omuruka gwa Kyarushakaara omuri Kitagata Town Council barikuteera tooki aha bikozirwe na n'ebitakakozirwe ebyabaire biri omuri manifesito. Okuba omworo aboozairwe nabo bakakwanga. Kireebe, waahurira n'eki nkyandiikire? Eki tikiri omu Baiburi. Ori omworo, otaryeyeta omworo, otariba omworo. Yes, garuka oyongyereho. Yaagira ati, Mbwenu banywani be tibakiraho kumwetantara? Na banywani baawe nibakwetantara ahabw'okuba nooza kubaganza, nooza kubashabiiriza, nooreeba baakurugaho. Obu tushutami aha twitsire kwegyesa buri bantu bagire eki baatoya kukora kureeba ngu eka zaabo baagiitagaita. Waahinga orutookye, waahinga omwani, waatunga ente y'amate, obworo nobwo oriyo noobushuumya. Reero okwo kuhiirwa waashomesa omuntu omu ka yaawe, oba n'omwana w'omwishiki, oba n'omutsigazi, hati ensi eka eba rurangaanwa. Purofesa Ephraim Kamuntu naagira ngu obucweka 65 ahari 100 okwetoroora eihanga ryona ebyabaire biraganisiibwe byakozirwe kandi agambiire aba Shema Thausi ahabw'enki ebyabo bitakakorwaga. Yaaba n'amaizi, yaaba n'amashanyarazi, yaaba n'enguuto, yaaba ni za banka, yaaba n'amashomero, ebintu byona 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 ebyatandikirwe, ekigyendererwa kyabyo kikaba kiri eky'okutuhendera. Kandi ninkimanya nk'oku turi aha, itwena turi abantu ba NRM, kandi nyowe naanye nk'oku yaagamba, Ningumira aha maini. Mwanyetegyereza? Mbwenu imwe muri aba NRM mwena mwaza omu goora emwe, imwe muranyweisa ryari omu ya bariya? Nikyo nikimanyisa ngu baakubateera goora zoona ezi barikugira ki? Ezi barikwenda. Amakuru aga gaashakwa Michael Atwakiire.